nisondeze kuwe, nisondela kuwe Nkosi, nisondela kuwe, nisondela kuwe. Ndinibulise egameni likaJesu, emvakwamini nje bulise wherever you are. Welcome to this channel. Welcome in this platform. Welcome. Kindly invite you to join me as I'm about to talk is something that is very important. Something that is very important that we need to know without life, land, my goodness, eat ungenele into apha entliziyweni yam ethi andabelane nani ngale ndaba yokuthi we
but we need to have love. Yes, we need to have love. We need to have love, and love is not something that you do only to the people that you know. It's not something that is considered to family, relatives, siblings, but love. Into obelethwa unayo, uthando into ozalwa unayo. And we need to come out ibe yinto yethu from imvelo yethu kudala. Uma ndikhumbula kakuhle, wawusithi umntu noba umazi, kodwa the moment engena enkqonkqoza, you know the first thing that you need to do to offer that person maybe a glass of water or a glass of perfume. Yeah. The moment that you do that kind of thing, love, it generates ukuthi nalaa mntu open up ukuthi inhliziyo yakhe ivuleleke ukuthi no matter ebexakewe yintoni na ebomini, kodwa the moment you offer him or her something to drink and you offer him maybe a room to sit and relax and come out in his senses and share whether there's any story that person has in that period of time. So laa nto iveza ke ukuthi love is very important. Ingakho even the Bible tells us that without love it is impossible to please God and have faith, because faith comes from the love. So EDT, if you don't love your brother or your sister, usisibula lamb. And there is no sibula lamb esinophila ubomi obude emhlabeni. So uthando kubalulekile ukuthi ibe yinto esiyicelayo in our daily life, in our journey. Siphile ngalo, sihlale ngalo, sidle ngalo uthando. Ngoba uThixo wethu uluthando. Let me read a few verses here in the Bible that talks about love. A few verses that talks about love to improve that to lendo uthetha ngayo is not something that evela nje kum, kodwa also the word of God that was before the foundation of this world lalikhona even limelana nalento yokuthi we need to love
each other. We need to respect each other. We need to have sympathy for each other. Jesus. Let me read le ndaba society ukuthi uthando yinto ongayisenzisiyo okanye yinto you don't fake uthando. You don't fake uthando, yinto esuka from the bottom of your heart. Yinto nawe xa uyibona ukuthi you need to have it for your life to go forward. For your life ukuthi uqhubekeke, you need ukuthi ube nalo uthando. One second. I am now. Into okufuneka unayo, into okufuneka iphile kuwe, into okufuneka ukwazi ukuthi uncede nabanye abantu ngayo. Izwi lenkosi ke lithi kule ndawo uthando lobuKristu. When it comes kule ndawo ithi uthando lobuKristu, irifer uthando lomuntu, uthando ube ngumuntu. Kufuneka lukhona kuwe. Ngoba ithi iBhayibhile akekho nani nokuthi uyamthanda uThixo abe suhlulwa kuthanda umuntu ombona daily. So in other words, if you say you love someone and usenabantu ongabathandiyo, ibala ukuthi uthando lukaThixo luhlala phezulu. Ithi ke ngoku, that's 1 Peter, that's chapter 3, verses 8, Ncwadi kaPetros okokuqala, isahluko sesithathu, umqolo wesibhozo. Ithi uthando lobuKristu, uthando lobuKristu. UbuKristu is not about a denomination. Thina sine-tendency ukuthi ukuze uthande, njengoba ithi uthando lobuKristu, ukuze uthanda labo bazalwane ukhonza nabo, okanye abazalwana bale cawa yakho, and then abanye you don't love them, and akubaluleki ukuthi bangabazalwane okanye basindisiwe nabo baxolela izono baya ezulwini. So lapha ithi uthando lobuKristu, for the fact ube ngumzalwane, ube ngu-brother, sister, mama ukhonzayo okanye umkhonzi, but kumele ukuthi ube nothando. Khona indawo ethi thanda, love your neighbor the way you love yourself. So by Tanga,
thanda umzalwane wakho lo umaziyo, but ithi thanda ummelwane wakho uzithanda ngako. Thanda ummelwane wakho uzithanda ngako. Even if maybe ukhona mhlawumbe ungaboni ngasoloni naye ummelwane wakho, but that's a must to love. It's a must. Even if akakuthandi yena, but it's a must ukuthi uthande. Ithela ukugqiba gcinani ndawonye nonke, yebo, gcinani ndawonye nonke emthandweni lwenu. Gcinani ndawonye, ithi velelanani, and ke ndayiveza-ke ukuthi we have to, when you love, ukuthi have sympathy. If you have something, share that thing to that person that he don't have. So funela ukuba izinto zonke zize kuwe, okanye funela yonke into ibe kwicala lakho. But if you have something, share. Gcinani ndawonye, thandanani ningabantu bakaNkulunkulu, thandanani bantu, thandanani sizwe esimhlophe, esimnyama, esintsundu, thandanani, ngoba uthando, uThixo uluthando. Our God is love. Our God is love. Thandanani. Njengabazalwane, yibani nemfesane, yibani inceba, yibani have mercy each other. Have mercy each other. My goodness. Yibani nemfesane kakhulu, yibani nobubele, yibani nobubele. Idibana yonke le nto, ihamba nothando, yibani nobubele. Don't be too friendly when you see your brethren that you know in your church. Don't be friendly only when you see maybe your ex-colleagues, when you see your siblings. Don't be just friendly, but yibanobubele. This thing of your bubele, funeka iphile in your genes, in your DNA, because your DNA, we have a DNA of God. We have a DNA of God. So if you love, that DNA of God needs to ibe yiyo esebenzayo empilweni yakho. Wow, shut up. Sebenze benobele, because this is the DNA of God. God is love. Kwi-DNA kaNkulunkulu akukwazi ukuba khona zonke ezinye izinto like i-anger, jealousy, envy, grudge. Azikwazi ukuthi zonke ezo zinto zibe kwi-DNA kaThixo, because our God is love. Our God is love. So you love, no matter uyathanda okanye umntu uyathini, but you have to love. Hallelujah. So funeka ibe kwi-DNA, your DNA in
love must flow in your veins. Ningabuyekezi ububi ngobubi. Don't do revenge. Also, God said, the reason why I love Tutana Linda Bogoti Naite, the battle is not ours. The battle is for the Lord. So even here now, we emphasize, if we read these verses 9, Ningabuyekezi ububi ngobubi. It doesn't matter what you do. It doesn't matter it doesn't matter what but don't do revenge. Don't do revenge. The battles or the battle is not yours. The battle is not yours. It comes from the word of God. It's not coming from me. But I'm here just to encourage you to live according to God's principle. Live according to what God wants you to do. And you will see Utiko Kuneka, Utiko Busisa, Utiko Ebana, Utiko Epagamesa, from zero to hero. And in the identity planted sometimes abanye abantu akuba uThixo akabeva okanye uThixo akabaphenduli okanye uThixo akekho necala labo, but the moment uvalela izinto zakho, uyazivalela, uyazivalela, and nokungazama uthini, but at the moment when you love, when you are bitter, when you have grudge, revenge, empilweni yakho, uthatha ukuthi ufana nomuthatha amalasi phezu kwenhloko yakhe, uvalela wena and uvalela igadango lakho ukuthi ungazakeli phambili. Ukuba ne-anger, ukuba ne-grudge, ungathandi, akusuke kuThixo. Akusuke kuThixo, uThixo wethu uthando, sifele sithanda. Zonke izinsuku zokuphila kwethu. Yona nto nje ndifuna ukuyizisa leyo ukuthi ningabuyekezi ububi ngobubi, nokuthambisa, don't curse each other, don't curse, uThixo akaqalekisi, don't curse. Kanye ke sikelelana, bless each other. When someone has been blessed, celebrate, bless each other, speak blessing over that person, because God is the one that blesses diligently those who seek Him. So bless someone, encourage for that person when it
get that promotion, when you get that thing, when you get that achievement, encourage that person. Nisazi ukuba ningabizwa ukuze niyidle. We've been called to succeed. Sibizele ukuthi sisucceed, sibizele ukuthi siphumelele, sibizele ukuyintsikelelo sidle forever, sihambe kuyo, siphile kuyo, silale kuyo, siphile ngayo, because we've been called kule ntsikelelo ingaka. Kunentsikelelo emangalisayo so sibizelwe kuyo intsikelelo. Ithi lo ungamthandi, lo ungathanda ubomi, ayibone imihla elungileyo, makaluphezise ubomi wakhe ebomini. Lo ungangathanda ubomi, ngamanye amazwi, if uthanda luyahlukumeza abanye abantu. Angeze uyibone intsikelelo. Ithi makaluphezise ubomi lwakhe, nobunepelepele, itsele, okanye umgosi, okanye tuskineri, gossip, or to talk bad things about other people. Izwi lenkosi in this verse liyakubonisha ukuthi if you want to have eternal life, ezisulwini lwakho kuzo zonke ezi zinto, if you want to have the kind of a life that we call Zoe life, thezisa ulimi lwakho ebomini nasekuthetheni kubi. Nomlomo wakho ungathethi inkohliso, ungaxabanisi. Funeka uhlale kulungile inkosi ngaso sonke ixesha. Makaphambuke ebubini enze okulungileyo. Try to avoid to do bad things, do the rashes. Ithi makafuna uxolo aluphuthume. Umane unokubona ungathi uxolo alukho kuwe, liyakhangela, liyafuna, uzibuze futhi ukuthi why ndizoba njena, why ndingazokuba naxolo nabantu, why ndingazoba naxolo nefemeli yam, why ndingazoba naxolo nabazali bam, why ndingazoba naxolo nee-colleagues zam, why ndingazoba naxolo nee-bosses zam, why ndingazoba naxolo nee-churchmates, abazalwane, why ndingazoba naxolo. Sifunde itsho uSikhwele, makalufune uxolo uphuthume. Funa why kuzaba njeni ubomi bakho, why, because it is very dangerous ukuthi if awunaxolo you cannot go anywhere in life. Kufana nokuthi wena uzipha ubomi bakho, impilo yakho ukuthi ingaqhubeki, ungayiphambili. It's because of awunaxolo nabantu, you hold grudges impilo le yakho. So konto nje yenzeka, you have to ithi le ndawo nomlomo wakhe ungathethi inkohliso,
doesn't matter bathini ngawe bathini, but wena prove them wrong ukuthi mina ndingumuntu ngoxolo, ndingumuntu wenyani, ndingumuntu okwenza okulungileyo. Because you in your veins have the DNA of God, because God is ngokuba amehlo enkosi aphezu kwamalungisa, the eyes of God upon the righteous people. Amehlo enkosi aphezu kwamalungisa. When you do good, akwenzeki nje ukuthi uThixo angakubusisi, akwenzeki nje ukuthi uThixo angabi nawe, akwenzeki nje ukuba izinto zakho zingahambi kahle, akwenzeki. Awukwazeki ukwenzeka. uThixo is not a man that should lie. Akalivukeli izwi lakhe. When he said, if you do good, uthetha ukuthi amehlo akhe akumalungisi, labo benze okulungileyo. uThixo amehlo akhe phezu kwabo, insikelelo yakhe uSomandla phezu kwabo bonke abenza ukulunga, abenza uthando uThixo. Because awukwazi uthanda uThixo ungakwazi uthanda abantu. Awukwazeki uthande uThixo kakhulu, uthandaze kakhulu, ube ungakwazi uthanda abantu ababonayo, uthanda abantu bakaThixo, uthande bonke ilokuhlanga. You know what I love about Jesus? Wayengenandaba lokuthi umuntu weyiphi imeko is beyond repairs, sisifele ngenxila, ekhara, ngamagama esibonile abantu, but akekho umuntu onelugama, wonke umuntu kaThixo unegama abalulekwayo kwabo. Igama also linamandla okuthetha ngayo ngenyini. Igama likho umuntu linento liyenzayo umuntu. So ingakho elithi-ke thanda abantu bakaThixo njengoba uzithanda ngabo, ngokuba amehlo enkosi aphezu kwamalungisa neendlebe zayo zisingisele esikhungweni sakho. Benthe akwazeki umkhukhulu ungathanda abantu, uthandaze, u-expect ukuthi uNkulunkulu uza kuwe. Akwazeki. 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 So you need ukuthi uthanda abantu nokuyathandaza. Ithi-ke ngokule ndawo, ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwamalungisa neendlebe zayo zisingise ebukhungeni, esikhungweni sakho. So the moment umuntu u-right, love people, uthandaza kuyaflowa kuThixo usesinsikelelo, uThixo uvula iminyango evalekileyo, uThixo godloza, dilize iingqaba zongendawo, uThixo remove curses over your life, uThixo khaba imithi yamathakathi. uNkulunkulu uyafola xa ulilungisa, xa uthanda abantu uThixo. Uthi noba kwakuthethwa imboni ngolwimi lakho, amathakathi ngempilo yakho, but the moment usenza ukulungisa, the moment usenza ukulunga,
ngidlodlose uSomandla ngoba izwi lakhe linamandla lidiliza liwise imithi emisedala, liwise intaba zeLebanoni, livula indlela engekho enhlango bekhona. Liyahlabalahlula izwi lakhe phakathi komuntu nothando. Kuthi noba kwenzeka ntoni livule izwi likaThixo, ngoba izwi lakhe lithi amehlo kaNkulunkulu aphezu kwamalungisa asezikhungweni zakhe emzimbeni wakhe. So indlela yakho ivele ivuleke, ivuliswa ubulungisa, ivulwa luthando olukhona kuSomandla, olukhona nasempilweni yakho oluphilayo. So Thixo wenza nje kube easy empilweni yakho, kube easy emtshatweni wakho, kube easy kwifemeli yakho, kube easy kwi-career yakho, kube easy kwinto nje yokuyenzayo the moment usenza ukulunga. Once you do it, once you have love, the love of God, kuyenzeka. Ke ubuso benkosi buphezu kwabenza okubi. Laa nto nditsho ukuthi once you not do right, kuthi kuyajonga ubuso bakhe noma apha dinge ukuthi lo mntu enze u-ABC ezintweni ezibalisile, ukuthi uphezise ulwimi lakho, uthethe inkohliso, ungatshambisi, ungabuyekezi ububi ngobubi. uNkulunkulu ubuso bakhe buvele bujonga. Imagine ke ngoku xa ubuso bakhe sebujonge le nto uyenzayo ingekho right kwabanye abantu, uyayibona nasebusweni bakhe ingekho right, ukuthi ufilisha njani, uyayibona ufilisha njani, why ingathi uzaba ngomnye umntu, uzaba nguye, uzophila ngale ndlela okanye uzakwenza ngale ndlela owenza ngayo. Ingaba le nto yonke uyenza uyifunda kubani? Ufunde kubani le nto? Because ayisuke kuwe, it's not his DNA. Because the Bible lithi we are made by the image of God, senziwe ngokomfanekiso wakhe. So now uye ufana nokuthi umqaphi ozenza into angayaziyo. So that is why his eyes, his face siba phezu kwaba bantu benza ukuthi. Nkosi ke kusikelele ekhaya, but ndifuna ukuthi xa ndizawuva yenza okulungileyo, love your neighbor, develop uthando lokuThixo uthando. Ngicela uthandaza nawe bawuyingcwele, bawunamandla, uyijongo igama lakho, uSomandla uba ayikho into engenzekiyo. Nami Nkosi umphulaphuli umlugeli ekhaya. Thixo ngcwele, Thixo mhle, wena Nkosi luthando, ulothando lufunayo luvele kuthi. Nankuthi bendingenalo uxolo, namhlanje thatha isigqibo sokuthi ndiye kubantu bonke endibonileyo, nabo ndifuna ukuxolelana nabo. Moyengcwele, ndiyathandaza, nika amandla phulaphuli nalomkini, azi ukuthi indlela yokuphila nendlela yokuqhubeka iseluxolweni naseluthandweni ile nguwe Thixo ngamandla.
Ndiyathandaza ke Somandla, ndiyakholwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndikhalimela yonke imimoya yengqondo, imimoya yobukraka, imimoya yongaxoleli. Ndiyayikhalimela egameni likaJesu Kristu Nazaretha. uNkulunkulu omhle, khumbula Nkosi ngaba bantu bakho, khumbula nazi izimvu zakho. Ewe Jehova, singabantu siyalahleka sometimes, simkelwe i-identity yethu. Ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Vula iminyango, uNkulunkulu onamandla, sikhumbule. Khumbula abantu bakho, ngokuthi ezweni lakho Nkosi, uma abantu bakho babizwa ngegama lakho bathe bathoba, babuye ezindleleni zabo ezingalungile. Wena Nkosi enhle, wena Dwala, wena Nqaba yethu, wena wemthunzi okuphephela, uyokhumbula uphilise izwe lethu. Moya oyingcwele, moya wamandla, moya wokuphila, ndiyathandaza egameni likaYesu Kristu. Makukhule Nkosi kwanda uthando elizweni, ngoba wena Nkosi uluthando. Makukhule kwanda inyani, uNkulunkulu ongcwele, ngoba wena uyinyaniso inene. Makukhule Baba kwande ububele elizweni. Moya oyingcwele, ndiyathandaza, ngikhalimela umoya ubundlobongela, umoya ongena ebantwini bakho ukuze alikhohlakalise izwi lakho. Thixo ongcwele, ndiyakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha. Ngenelela Somandla, ngenelela Baba. Lo moya wobundlobongela urejwa abantwana bethu, ulahleka abantu. uNkulunkulu ongcwele, ngiyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyakhona Nkosi ukuthi izwi lakho linamandla, izwi lakho liyakwazi ukudonsa, liyakwazi ukubona lapho singaboni khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ndiyakhona. Vula Nkosi, vula, ngenelela kwisimo zethu sonke, ngabanye ngabanye. Thixo namandla, vula loo minyango ivalekileyo, ngoba izwi lakho liyavula lapho kuvalweyo. Elithi uma livulile, no one can close it. Ndiyakholwa egameni likaJesu. Ndiyabonga. In Jesus' mighty name, we pray, amen. Ewe, ndisavala nje le nto ibibekekileyo kum. Ndifuna nawe ukuthi wherever you are, wazi ukuthi uziqhubekele uphile ubomi oburayithi bentsikelelo. Uphile uthando lukaThixo, uthando luThixo ufuna ukuthi ube lona. Egameni likaYesu, uphile uthandweni, uphile enyaneni, uphile ebubeleni bukaThixo. Nkosi umusa kube nawe ekhaya. See me again tomorrow, same time, same place. Ngegama likaYesu, be blessed. Have a wonderful Monday. Have a blessed week. In Jesus' name. Love you.